Nilhah nidan 2 le keh a Kuki program hin ngai jouse Akashvani Kohima a kon nabonchauvin nilhah pha. Thuphong a pang Seimin Sitlhou, amasapen in thuso thumakai. Thu tampi chunga kihouna nei dingin nisim 30 ni le state government in toukhomna khat asom. Jammu and Kashmir sung Pahalgam a galguh bol ho kibuluna a mi tampin thina atoh. ULB dinga minsena a lunglhai lou, CNCCI in jinga kon phat tep lou, chang kiphal lhahna a sumkolveina mun ho khasuh hel dia kouna nei. Tun thuso alhingin. Tulha sung nisim 30 ni jingvai 10 gin le State Banquet Hall a Foothill lampi, Shobha Pangsha lampi, Free Movement Regime, Protected Area Permit, Inner Line Permit, chule cham le lungmonna tongkha thei thu ho sunglut tah a kihoukhomna um ding ahin. Hiche a hi Chief Minister, Deputy Chief Minister teni, NLA Speaker, MP, Minister jouse, Advisor ho, MLA ho, Chief Secretary le sap le leng tampi jong jaosuh kei diu ahi. Hiche toukhomna a jao dingin, Hoho lamkai jouse, Civil Society kiloikhomna ho a lamkai cheng, GB Federation, Naga Mothers Association le Naga Hoho jong State Government in akousuh un ahi. Baisaran phaicham, Pahalgam a jan hi sun kimvel a chun galguh bol hon khohe phalou le mona neilou kholjin mi 26 tobang melsetah in ana kaplih un, mi phabep akitongkha jong aumun ahi. Kashmir sunga monna le bitna suhkeh ding ngaito jing, thalchoi khotona neilou galguh bol hon, jan hi athal lhakhum nauva thina toh ho lah a chun, gampam a kon mi ni jong ajaovin ahi. Tun jong hiche buluna a thi ajat chet hetdoh ahi hih laijin, Jammu and Kashmir Government in jong Srinagar le Anantnag a kholjin mi ho phah jouna ding le venbitna theina ding emergency helpline number ho jong thejalna toh apan tan, chujongle Army, CRPF le Jammu and Kashmir Police hon lhangsung phengchotna apandoh tauvin ahi. Pahalgam a thilsoh chu President Droupadi Murmu in sangpen a demna ahin pen ahi. Gamsunga party chom chom lamkai ho le vannoiya lamkai chom chom hon jong hatah a demna thu aphongsuh uvin ahi. Phone a kon US President Donald Trump in Modi koma lunghempina thuthot ahin neijin, mithat ho holdohna a US in jong jochana pan kila ding ahi tin aseipeh e. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, Italy Prime Minister Giorgia Meloni chule UN Secretary General Antonio Guterres hon jong sangtah in ahin demcheh uvin ahi. Pahalgam a thil thina toh ho Union Home Minister Amit Shah in pahchavu jin jana apen, thilong ho chu achennau mun cheh a thahlhung din pohdoh ahitauve tin thuso chun aseije. Tuhin Pahalgam le anaivel lhangsung jouse a sepai ho chahtah in tousah ahitauvin, Amit Shah hin janhi mama chun Srinagar adellut pajin, agency ho toh kin le bongin toukhomna aneipiuvin ana hi. Buluna a pang jouse iti jongle kimaidoh thotho ding ahiuve tin Amit Shah in asei. Thuso ho hi Akashvani Kohima a kon hung kiphong ahi. Nagaland sumkolvei kiloikhom hon ULB toh kisaiya thangtom jeh in kiveina mun ho phat tep lou, achamtah a kha thei din phondoh abol tauve. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI in District ULB a District CCI a kon ading ding ho minsena a State Government in akilom lou tah in thilbol aneijin, a-eng khan e tia angoh khum toh lhona jinga kon lungkim lou vetsahna thilbol kinei pan ding ahitai atiuve. Kiphinna ahut khatna ahin, banking institution ho ahop tha ding hinla, medical services, petrol pump, taxi ho vang suhnat hilou diu. Chuban le gari lhai le themjil mun ho le office ho kitongkha lou diu ahiuve. Kiveina mun kha ding kiti hi teitei ahipon, achamtah a kiphal ho bouvin bol uhen tin CNCCI in seichet aneijin, chukit le kiphinna ho chamdel a achelhahna teitei din District CCI hon vesuj uhen tin temna anei tha e. Catholic Church a mi poimo hon kihouna anei dungjuijin, Vatican a kon thu kiphongdoh chun, Pope thivuina kin hi tulha nisim 26 le Saint Mary Major Basilica muna um ding, chukit le Pope longdamsa chu Saint Peter's Basilica a japi mu thei din tuni chun koidoh ahitai tin aseije. Thi-opna kin a hi vannoiya milen milal tampi jong gajao diu ahiuve tin thulhut chun asei tha e. Forest Division Kohima khanna nojin Southern Angami Youth Organization, SAYO in Jakhama a kin neo khat neina in janhi chun juku thetngimna natoh apandoh tauvin ahi. Saint Joseph's College a NSS a kon chule Southern Angami area a khosung 11 na khanglai kiloikhomna ho a kon achamtah a hung kipedoh ho jaonan natoh thilgon ho chu ana chelhah in ahi. Kin chomcha sunga chun Conservator of Forest Juthanglo Patton in tukum Earth Day kimangin atup chu avel vel a manthei renewable energy lama lungheina le lungpeh ding kiti hi ahin, ichennau leiset venbit ding lama amit a kipanlah ding hi thupitah ahi tin ana seije. Athletic Federation of India, AFI, toh kithohu nojin Nagaland Athletic Association in lhakit nisim 9 chule nisim 11 sung teng Dimapur a Saso gamkai jouse homa District Technical Official Course agongin, hiche a hi athanom jouse gajao thei chule panla nom hon AFI website www.indianathletics.in a min kikhum thei ahi. Thuso khumkhana din avelin thuso thum akai. Thu tampi chunga kihouna nei dingin nisim 30 ni le state government in toukhomna khat asom. Jammu and Kashmir sung Pahalgam a galguh bol ho buluna a mi tampin thina toh, chule ULB dinga minsena a lunglhailou CNCCI in jinga kon phat tep louva chang kiphal lhahna a sumkolveina mun ho khasuh hel dia kouna nei. Thuso hichan chun akichai tai. Tun Medziphema KCK ho a kon vahchoina la kikhum ban nei chan nga